Madam, misie, bonswar, mersi ou pe zwenn nou pou sa zournal la. Anou get bann tit ki pe fer laktialite. Rezerv fuel finn ogmante avek larive enn kargezon 36 000 tonn metrik depi Singapour azordi. Ena enn mwa rezerv pou prodiksion elektrisite e pou bann masinn roule dan lindistri. Lager dan Mwayenn-Oryan finn koz osi bann pert finansie pou bann labank linvestisman ek bann miltinasional ki instale dan Emira Arab Ini. Sa li ouver bann nouvo loportinite pou bann sant finansie kouma Moris. Bann kretien finn koumans lamonte ver Pak avek Tridiom Paskal. Sa li koumanse avek Zedi Sin, ki rapel linstorasion Ekaristi. Sa zour la rapel osi ki kretien bizin servir, non pa et servi. Ek deor, dan enn diskour a lanasion yer, prezidan amerikin finn dir ki li pre pou gagn viktwar, me li finn osi dir ki dan bann semenn ki pe vini, bann latak pou pli dir lor Liran. Dan Port Louis pe debark enn kargezon 36 000 tonn metrik fuel depi Singapour. Sa li pou ogmant rezerv ki ena dan Moris. Aster la ena enn mwa rezerv fuel pou prodiksion elektrisite ek pou roul bann masinn dan lindistri. Minis Komers Michael Sik-Yuen finn fer enn vizit lor sa petrolie la azordi gramatin. Kunal Gozi. Petrolie Sea Treasure finn zet lank dan Ke 2. Abor, 36 186 tonn metrik fuel a ot tener an souf inporte par State Trading Corporation, prinsipalman pou CEB pou prodir elektrisite, li osi servi pou tourn bann masinn dan lindistri. Laseminman sa nouvo kargezon la ver bann rezervwar stokaz pas dabor par enn tes kalite. Pran bann dansite, bann tanperatir, epi nou kominik ar CEB pou make sure ki tou rakor korek e ki debarkman fer korek. Kargezon inisial ki ti sipoze sorti por de Fujairah, ki trouv dan Emira Arab Ini, dan Golf d'Oman, me lager dan Mwayenn-Oryan oblize, laktiel kargezon pe sorti Pulau Busing, sitie o larz de Singapour, ki zere par sosiete Tankstore. Enn traverse 10 zour lwin ek bann zone tansion. This vessel. Sa bato la normalman fer komers ant Mombasa ek Madagaskar. Kouma navigasion pe pase an se moman? Ena enn lager. Vwayaz la kouma inn pase? Yeah, we're from Donk letan ti trankil ek lager li lwin avek nou, ti bien normal, bann rout komersial diferan aster la. Minis Komers Michael Sik-Yuen finn mont abor pou enn konsta. Li asire ki bann rezerv an lwil lour li sifizan, me laos de pri pou faktire a CEB. Nou pe monitor lasitiasion de tre pre. Donk, azordi, nou finn gagn sa nouvo kargezon la, me ver le 15, le 16, nou ena lot kargezon pe arive. E an zin osi, nou ena lezot ankor kargezon de lwil lour pe arive. Donk, nou pena pou trakase. Li bon ki nou fer resortir ki sa kargezon la pe kout 500 milion roupi an plis, parski le pri mondial finn ogmante. Biensir, kom la STC pe pey li pli ser, nou, malerezman, nou pou bizin faktir la CEB pli ser. Debarkman konple lwil lour pou termine sa dimans la. Pei dispoz enn mwa rezerv lwil lour, 62 zour gaz menaze, 20 zour stok diesel, 14 zour lesans. Prosenn kargezon karbiran prevwar dan 2 zour. Minis Raj Pentiah finn zwenn bann reprezantan wit sindika sa zedi la pou reget travay dan fonksion piblik pandan sa period kriz enerzetik la, pou soumet bann propozision Konsey de Minis demin. Krishen Sitia. Fas a kriz enerzetik ek lefe lager dan Mwayenn-Oryan, otorite ek sindika pe rod bann solision pou repans fason travay, sirtou dan fonksion piblik. Pandan sa rankont konsiltatif la, de kote finn get plizier propozision. Se nou ki amenn servis o piblik e dan enn ka parey, crisis la, li pa ankor sever, me nou tou kone ki li pe vini. Alor, bann fonksioner, nou pre a sa. Li pa selman kestion de lenerzi, li boukou plis ke sa. Kouma nou pou fer apre, parski ena mem sekirite alimanter. Avek Covid, finn ena boukou bann sizesion ki finn fer, ki deza la an plas. Donk, nou pa bizin reinvant larou. Me la, mo panse ena enn kanpagn nasional ki bizin fer de sansibilizasion. Li pa enn zafer zis dan enn lie de travay, zis dan lafonksion piblik, me li bizin lasosiete morisienn. Nou ena bann sizesion a fer dan lintere di piblik e lintere di pei. Be nou trouve kouma sitiasion ete aktielman e sa konfli la, si sa kontigne parey, nou pou koumans al dan enn staz bien difisil. Parmi bann opsion ki'nn panse, work from home ek semenn 4 zour. Mo panse nou kapav sanz ler rantre, ler sorti. Me provided the hours required to be in the office is met. Sa li tro inportan. Fode pa nou donn rezon pou ankouraz bann personn pa travay. Lekonomi di pei prime. Sa bann propozision la pou soumet dan Konsey de Minis sa vandredi la, kot pou pran enn desizion kolektif. Eski bizin diminie bann tax lor karbiran dan Moris pou protez pouvwar dasa? Se antouka seki depite Khushal Lobine pe propoze. Dan enn kominike, li pe demann gouvernman etidie posibilite diminie tanporerman bann tax ki sible bann drwa dasiz ek prelevman lor lesans ek diesel. Nou ekout li o mikro Davik Rajkumar. Dan limedia, dan le short term, tanporerman, nou bizin kapav atenie a sa e nou bes enn tipe le tax ki ou ena lor bann prodwi petrolie. An se fezan, ou pou soulaz enn tipe bann antreprener lokal, seki dan lasenn de distribision. Me osi, kan ou gagn ogmantasion pri lesans, diesel, ou ena enn lefe kaskad. Donk, li reperkite lor lepep morisien, lor konsomasion e tou. E malerezman, nou inport boukou. Nou manze, nou prodiksion pou fer elektrisite, diesel e tou. Donk, sa, li pou enn mwayin osi ki nou ankouraz lepep morisien. Nou konsom lokal. Konsernan travay a distans ek bann orer pli fleksib, ki ou pe rod dir ek kouma li pou alez bidze de bann Morisien par rapor a pri lesans? An se fezan, ou fer Morisien ekonomiz konsomasion petrol, lesans, ou fer Morisien osi al gagn aksesibilite avek zot travay enpe plis fleksib. Donk, flexi-time ki ete, ou pa fer tou dimoun al travay anmemtan. Work from home ki ete, si enn dimoun pe travay enn zour, de zour dan so lakaz, bann travay administratif o nivo sekter prive, sekter piblik, pandan Covid, nou finn fer li, li finn marse, me osi le learn from home. Donk, zordi zour, lakse a internet, bann zanfan atraver YouTube, avek tou bann zafer, fasilite ki zot pe gagne, nou kapav fer li. Finn ariv 34em zour lager dan Mwayen-Oryan. Li finn koz boukou viktim ek osi bann pert finansie pou bann labank linvestisman ek bann miltinasional ki instale dan Emira Arab Ini. Sa li kapav ouver bann nouvo loportinite pou bann sant finansie kouma Moris. Finn koz lor sa pandan enn latelie travay ki Lasam de Komers Lafrik di Sid ek Minister Zafer Etranze finn organize dan Port Louis azordi gramatin. Kavin Tapesor. Konsekans direk lager o Mwayen-Oryan e de bann bonbardman lor bann Emira Arab Ini, de dizenn de miltinasional e bann labank investisman pe menas pou kit sant finansie internasional Dubai pou instal zot dan bann lezot ziridiksion ki zize pli sir. Sant finansie Singapour, selwi de Monaco e de Mumbai pe atir de plis an plis. Lasam de Komers de Lafrik di Sid inn reynir enn panel profesionel pou diskit lor lavenir sekter finansie morisien ek rezional. Lager dan Mwayen-Oryan pe provok enn kriz internasional e an tan de kriz, bann oportinite ouver, notaman pou sant finansie internasional morisien. Mauritius now looks relatively safer. I think the remoteness of Mauritius previously was seen as a hurdle, but now this remoteness is an advantage. The potential to see Mauritius as a less dangerous place could bring investment into the property sector. We could see Mauritius being the cost-effective business continuity plan. Bann defi zot toutfwa nonbre pou Moris, kouma mintenir investment grade dan prosin evaliasion Moody's, evit lafwit de servo, atir ladiaspora e lamindev etranzer kalifie. Nou pou bizin, dan le bidze ki vini la, vinn avek bann mezir pou ki nou kapav retenir bann talan, sirtou dan le sekter. Enn lot bann lide ki zot finn mansione, se ki al ouver enn desk dan Dubai, par exanp, kot nou kapav fer enn tipe de marketing de nou ziridiksion. E sa osi, se enn zafer ki nou pou konsidere. Parmi lezot kestion ki finn evoke dan sa atelie de travay la, kouma ranfors koridor dezafer ant Moris ek Lafrik, ou ankor kouma fer evolie labours Moris pou ki li kapav atir bann investisman etranze. Nouvel deor, kriz pe kontigne agrave dan Mwayen-Oryan, bann tansion ant Lamerik ek Liran finn ariv enn nivo kritik. Dan enn diskour a lanasion yer, prezidan amerikin finn dir ki li pre pou gagn laviktwar, me li finn osi dir ki dan bann semenn ki pe vini, bann atak pou pli dir lor Liran. Depi koumansman lane, finn anrezistre 852 ka chikungunya. Yer finn gagn 49 nouvo ka pandan trwaziem reynion miltisektoriel o nivo ki finn ena dan Minister Lasante. Tou bann lotorite konserne finn koz lor sitiasion aktiel ek bann aksion ki pe pran. Cynthia Moutou. Sitiasion res preokipan konsernan bann ka chikungunya dan Moris. Ena 105 ka aktif a se zour e laplipar se dan rezion Rose-Hill. Ena osi anviron 40 nouvo ka ki anrezistre sak zour. Bann otorite pe lans enn lapel a la responsabilite sitwayenn. Nou, o nivo District Council, minisipalite, nou pe deza pe pran kontravansion ar bann sertenn personn ki pe deles bann terin, les abandone, pe kre bann problem pou lasante, pou lanvironnman. Minister Lanvironnman osi pe pran bann kontravansion. Piblik osi, dan zot kote, zot bizin pran enn sans de responsabilite. Bann efektif lor terin finn osi ogmante pou kanpagn demoustikasion ek sansibilizasion. Alantour de Rose-Hill, par exanp, pou pran Boundary Road ou mem al ziska Palma e Rose-Hill antie, apre deziem rezion, se Port-Louis. Sa de rezion la, nou pe trouve ki problem la pa pe arete, li pe agrave de zour an zour, sirtou Rose-Hill. E pou sa, nou finn ogmant le nonb de bann travayer laba, mist blowing, larviciding, sa nou pe fer. An se ki konsern bann ordir, sa pe leve par Local Authority District Council ek minisipalite, e anmemtan nou finn retenir koudme de SMF, mo pou fer lapel a bann private sector osi. Enn konba san relas kont proliferasion bann moustik, kot met mo res laprevansion. Apre bann ka agresion ki finn ena lor personel dan lopital, minis Lasante finn reazir ek finn asire ki pou pran bann mezir pou limit akse dan bann lopital andeor bann ler vizit. Anil Bachoo finn dir ki li finn not bann propozision bann reprezantan sindikal dan sekter lasante. Nou ekout li. Definitivman, nou pran aksion. Epi sa zistwar ki, kouma dir, permet dimoun rant dan lopital ninport ki ler, mo panse sa pou arete. Kot nou kapav ferme, ki napa permet zot rantre after work, after visiting hours. Nou pe dimann koudme lapolis, mo dir zot, wi, nou pou fer enn reket komiser de polis. Me selman, aster bann dimoun osi bizin pran zot responsabilite, bizin aksepte ki pe fer tretman pasian laba. Alor, nou fer lapel ek lapolis, e anmemtan, nou, sekirite ki nou, nou ena, nou bizin review sa. Sa zedi la, bann soumision lor mosion pou abi prosedir ki bann avoka Dokter Navin Ramgoolam finn depoze ti o sant bann deba dan ka peyman an ekse. Ladefans ek biro DPP finn prezant zot bann argiman konsernan enn ka ki bann avoka ladefans finn prezante kouma vandeta politik. Yassine Den Mahmoud. Met Robin Hamburn inn explike ki sa lafidavit ki de responsab Dufry inn zire an 2015 enn eleman kle pou montre asarnman politik kont so klian. Selon li, lalwa otoriz bann deklarasion ki'nn fer andeor lakour dan bann zafer kriminel dan sertin ka. Met Hamburn inn osi met an avan labsans lanket polisier lor vole vandeta politik ki so klian Navin Ramgoolam inn evoke dan so bann depozision. Li'nn egalman sit reouvertir plizier lanket ki oparavan ti klase san swit. Lavoka inn osi insiste lor fit dinformasion dan lapres, ainsi ke bann nonbre konvokasion e konparision so klian devan lapolis ek bann lakour. Anfas, biro DPP inn rezet tou sa bann argiman la. Li'nn rapel ki se direkter de pourswit piblik e pa lapolis ki desid pou pourswiv kikenn. Lasistan DPP inn osi dir ki pena okenn prev dabi de prosedir. Selon li, enn mosion koumsa bizin prezante apre lexame bann prev e pa o debi de lafer. Li'nn egalman tenir a raple ki sa dosie la port avan tou lor enn akizasion de peyman an ekse. Konsernan bann fit dan lapres, biro DPP inn estime ki sa pa pou inflians isi sa zafer la, parski li pa enn prose devan enn ziri. Pou replik a sa, Met Robin Rambun inn rapel ki sa zafer la ti dabor klase san swit avan et relanse an apel. Li'nn dir ki an matier de vandeta politik, bann prev pa forseman direk, me bizin dedwir zot de lansam de sirkonstans. Bann mazistra pou rann zot desizion le 8 zin a 13h30. Ansien Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn refiz lof drwa de repons ki MBC finn fer li apre enn notis de miz an demer ki li finn adres MBC koumansman mars. Sa notis la konsern difizion lemision Enquête de réponse, Afer Kistnen, Il était une fois. Megan Punapanaiken pe revinn lor bann argiman de parti la. Miz an demer la finn adrese a la MBC le 3 mars dernie. Li konsern lemision Enquête Réponse lor kes Kistnen. Pravind Kumar Jugnauth finn evok plizier repros, zot konsern bann extre bann Moustass Leaks ki finn difize dan emision la, ek li dir ki finn atribie li enn lavwa ki figir laba dan enn fason fos dan lintansion fer li ditor. Pravind Jugnauth presize osi ki nimero telefonn lor ki zournalis la dir ki li finn esey zwenn li, li trouv li dan FCC depi le 15 fevriye 2025. Li dir par ayer ki MBC finn manipil video la pou les konpran ki finn ena enn sirveyans masif bann lapel telefonik ou ankor ki li sipoze inplike dan lamor Soopramanien Kistnen. Ansien Premie Minis finn antrot demann a MBC retir tou konteni relatif a emision la depi so bann platform an lign ek prezant bann exkiz formel pandan bann peak time, swa ant 7h30 ek 8h30 aswar. Dan enn kominike ki li finn emet lor sa kes la, MBC dir ki li pe rezet lansam bann alegasion ek finn transmet so repons le 14 mars dernie. MBC souligne antrot ki li finn esey kontakte Pravind Jugnauth avan difizion emision la ek ki bann eleman ki finn itilize zot sort depi bann dokiman ki ti deza dan domenn piblik. Par sousi ekite, MBC finn ofer li enn drwa de repons konformeman a bann dispozision MBC Act, mem si sa pa ti demande par Pravind Jugnauth. Sa drwa la ti kapav exerse sou form enn deklarasion ekri pou difizion, enn intervansion anrezistre ouswa enn lot formil ki li ti pou zize apropriye par MBC. Toutfwa, le 30 mars dernie, Pravind Jugnauth finn deklinn sa lof la. Dan sa kominike la, MBC pe reafirm so langazman an faver lekite, lekilib linformasion ek respe drwa repons konformeman a so bann obligasion legal. Bann kretien finn koumans lamonte ver Pak avek Tridiom Paskal. Sa li koumanse avek Zedi Sin, ki apel Instaurasion Ekaristi dan katedral Sin Lwi. Levek Port Louis finn dir lames krismal. Monsegner Jean-Michael Durhône finn reyni tou bann pret otour li pou renouvel zot ve saserdotal. Pandan sa selebrasion la, finn beni bann onksion ki pou servi dan bann diferan sakreman Legliz Katolik sa lane la. Pou Zedi Sin, ena osi lavman lipie ki rapel ki kretien bizin servir, non pa et servi. Anou ekout enn extre lomeli levek Port Louis. Par notre ordination, nous nous engageons à servir le peuple de Dieu qui nous est confié. Nou pa kapav konpran nou lordinasion, nou saserdos, san ki nou lie a enn pep, pou ki nou anvi partaz avek sa pep la so lazwa, so tristes, so bann dout, so bann koler, so bann dekourazman, so bann inpasians e so bann lesperans. Anou get nouvel letan aster la avek sitiasion zeneral. Ena enn kouran-der leze ki pe sirkil lor nou rezion. Bann niaz asosie avek enn sistem frontal pou inflians letan lokal apartir demin tanto. Previzion pou prosin 24 er: mi kouver azordi aswar ek demin gramatin avek inpe lapli, prinsipalman lor bann oter. Minimal pou ant 19 ek 21 degre lor plato santral ek ant 23 ek 25 degre lor lakot. Lor parti sid zil ek lor plato, demin tanto pe atann bann lapli, apre dan bann lezot sekter osi kapav ena lapli ek loraz. Tanperatir maksimal pou ant 25 ek 28 degre lor bann oter ek ant 30 ek 33 degre lor lakot. Divan pou leze ek variab depi nor-wes, 10 a 20 kilomet er demin. Lamer pou azite, andeor bann resif kapav ena bann vag 2 met. Bizin evit bann sorti an ot mer apartir demin tanto. Informasion siplemanter azordi tanto, 4 er, tanpet tropikal Indusa ti 12,6 degre sid dan latitid ek 73,2 degre est lonzitid. Li pe depas dan enn direksion zeneral sid-wes anviron 10 kilomet er ek pena okenn inflians direk lor bann zil Maskaregn. Mare pou ot demin 1h25 ek 13h48, li pou ba 19h28 ek demin 7h57. Soley pou leve demin 6h17. Sa zournal la pe fini isi, madam, misie. Mersi ou finn swiv li. Bonswar.